Argus. Tervist. Pääs olla kindel. Tervist. Jan. Margus. Esimest korda siit. Сейчас Давид пройдет и соберет со всех деньги по 3 евро за человека. Уже собирали. Два раза. Контрольный сбор. Плюс позакульт. Ma arvan, et me võtame selle parema külje valve alla. Mine. Väga hea! Kaks tükki peaks nüüd olema vähemalt. Ja üks võeti maha, siis neid läks kolm sealt. Juba salu tühi või? No. Kurat, ma esitan arve sulle pärast. No. Arvad, et ma kuradi puukuuris vorbin neid kuule või? Otse, et kaks tala, juhul lähedal edasi. Mäen otkud tagasi. Fine. Mul on aku putsis. Kottis või? Jaa. Nii kiirelt. Ma ise ka tahaks teada, kui teda ma siin ühtu salvi kära vastu. Püüdse ei tase või? Vaikus. Reo, ma tulen! Tõmbad, kriipsud peale! Kõra mul jätku nii palju kriipsa! Saan püüda pinna, kui kriipsa tõmmata! Nüüd on jälle see, et snaiper! Mine ristma! Ei tahaks peale tükki olla, aga põhimõtteliselt siit edasi võib vastasõdu olla selle järgmise valju juures. Ei valju, see ei ole! Vähemalt mõldu jätku maha! Мы им капиньер устроили там. Просто по жопу прошелся. Там двое нету, такие выходят. Сначала думают, что я свой, я так клеточку показываю. И слона не провожу. Банжай! Päris palju. Tule, me tahan ka siia peale. Tule. Me laseme. Tulevad kraavist. See võsad või? Ikka. Rõtjäänid. Jaa, võiks tõllerda praegu. Oote ees! Kule, pane omale üks perse. Pane! Jess! Hakkab!
ребят. Аллах Акбар! Hei, meil on seal surevad, seal saad ära või? Usud, usud? Usun. Parem on vasatud üks üles iga pool. Üks, kaks, kolm, lähe, lähe, lähe! Võtke ära! Üle jookske maha nad lihtsalt! Kes on maja saab, kes maja saab, kes maja saab? Maja omad, omad. Omad, lähe! Margus sai surma. Ütle kõvemini. Margus sai surma. Jäi lindi peale, ei jäänud. Ja ikka. Ütle kõvemini. Margus sai surma. Jäi viimane minut. Kus on palju väiksid. Lähme. Jäi see rutem. Oi, asjad pederastid püsti. Sealt on juurde veelikese! Okei!